kardom kar benglong pinya video klalo RGK men naya sami mati kusuting tek naya dress alangli men ke sami hunmili tisupi alangli ke miss ke YF 2018 ta alangli ke haidona bang philo mati alangli ilutum karbi lama janu tami alang penang an ceparjan no lasi binike alangli ceparjan ana lama jana video hai pinike labang so a video betak lang lang sina totang ta video le starting lonang hunmili tisupi alangli non an karbi lama janu ceparjan no lama jan mate video album hai ke lai kenlo non malom ne sengwe labang solam majan joyram bebansi alangli cepajan eglo labang solam jan langmi pikan mate alangli tum ke cepajan celon pikan apor non labang solam majan cepajan tum amen ke lai kenlo binong timung hunmili tisupi lapen gotom terang alangli tumci labang solam jan ke cepajan abang phupen abang pitumiglo chuli cetong ceng labang solam jan tami alangli cepajan lo lapen ne wangji labang solam jan tami alang langmi pikan mate alang lik cepajanun celon pikan na tum hunmili tisupi ke cepajan an halama jan pen kolabang so alama jan si kelang me nailo mate kelang pen kolabang so alama jan sinang tum nani kang samdun nailo nalo tum comment box tok kenang pjenik tha nalo tum nason kai ke karbiang lom pen nonam che thang na ektore che sa video lang iveriti nalo tum handshake channel buchel han subscribe inon lapen like ta ping non lapen comment bang tineri pinia video klan si kang tonlo kur wang thu